Hello guys, may buntag. Hi, hello. Ato na sa ning klarohon karon guys kay Bernie Santo ron. Pag Bernie Santo, kabalok ko ka daghan na pud ron magbinignit. Daghan magbinignit. So, atong klarohon ni kay murag halos nanimaho ng binignit. Suy-suroy ka dito puro na binignit tanan. Hala, ato ning klarohon ha. Kay sugod atong graduation ra ba? Nabot karon na pod kay Bernie Santo nya magbinignit na sad ta. Oh. Na pod na inyong mga binignit, di na pod mo kamo manghatag. Nga naman gyud mo di mo kamo manghatag inyong binignit. Ha? Ay gi ko palagutan ninyo ha. Ako gani maglagop na paulanon gyud ako binignit